Цуьнга иштта Дала декъал йойла аьлла, иштта и тӀаьхье беркате йойла ала дезаш со и дешнаш цунна аьлча, цигара дӀа доьлху сурт хӀоттадой шаьш, доссина долу нускале хьовса хьенехан далийна ду олий, цига хьовса доьлху. Бераш ду-кх уьш тоже ориентировочно, 12-13 шераш хир ду-кх церан зудаберийн. ТӀаккха шаьш дӀадахча, и тайниг дуьхьал киса а уллий, дӀахӀоьттина лаьтташ и тайниг долуш, шаьш цу тайниге хьоьжуш, иштта оцу хӀуманах иштта ловзара шаьш, бакъдерг дийцича, и суьрташ, и массо а хӀума, хӀинца ас дийцинарг, таханлерчу хьоле дуьстича, аьттехьа а дац, хӀунда аьлча, хьан дӀайилла дӀаяьлла, эцу хьайн тайнигех ловза аьлла, ас сайн и берийн, кӀентан йоӀ хуьлий, йоӀан йоӀ хуьлий, ас иза шега аьлча, и тайниг хьаэца, цунах ловза, цхьа а масал эца, хӀинцалерчара иштта дац, а хьалха де баха а ца оьшуш, ловза баха а ца оьшуш, уггар коьртаниг чохь, оцу ден дас-нанас, дегара а, ненегара а масал оьцуш, доьзалш хилла вай, Дала мукъалахь, хӀинцалернаш вон бу уьш бохург дац сан, делахь а, хьалха вай массо а хӀума гӀиллакхца дустуш хилла, оьздангаллица дустуш хилла. И гӀиллакх, оьздангалла духкуш, оьцуш ца хилла. ТӀаккха уггар коьртаниг суна хӀун хета хьуна аьлча, оцу доьзална, къаьсттина оцу зудаберана и масал гойтуш ерг нана хилла. ТӀаккха оцу ненера хьаоьцуш хилла и массо а хӀума, яхарца, ярца, йистхиларца, беран дан деза хьехарца. ТӀаккха изза хӀума хьалаьцна оцу зудаберо, къаьсттина зудаберо, тахана дуьйцуш дерш и тайнигаш ловзуш хиларш и зудабераш хилла дела, суна ала лууш дерг, хӀинца дерзош суна хӀун ала лаьа хьуна аьлча, оцу зудаберо я нуй хьокхуш хиллехь, я и нуй хьаькхна яьлча, суо дӀахӀоттийна, хӀинца-м кхуза дӀабохуьйту и нуй. И нуй ша дӀабилар, цунна улле хӀоттош болу аьшкаллий, и йиллина йолчу пхегӀий, массо а хӀуманна тӀехь оцу ненан цхьа ша тайпа массо а хӀума леррина, оцу зудаберо хьалоцуш долу хӀума, цо ша оцу ловзош йолу тайнигца ма лелаво, Ӏа тӀе, хӀара иштта хила деза бохуш, цуьнца хабар дуьйцуш, баккъала а ша нана ю, хьо бер ду шен бохуш санна, и цхьа сурт хӀоттош, хьалха заманахь тайнигех ловзар цхьа ша тайпана дара. ХӀинца замане хьаьжжина ду олу, дерзадо массо а хӀума, дика делахь а олу, хьажа иштта хьенехера и даьллера аьлча, хьажа замане хьаьжжина дара иза-м олу. Замане хьаьжжина дац, зама-м воьдуш ю, лаллил воьдуш ю, замано ша цкъа динарг юха шолгӀа ца до, и гӀазкхи ду-кх олуш цхьа кица, дважды, суна ма-дарра ала, в одну и ту же реку дважды не ходят олуш цхьа кица ду. И цкъа гайтина масал юха шолгӀа кхин цунна дуьхьал кхин керланиг долуш, оццул хаза гӀиллакхаш хилла вайн наношкахь, хаза юьхь-сибаташ хилла церан, хаза оьздангаллица, массо а хӀуманна тӀехь вайна масалш гайтина цара. ХӀинца ахь иштта хьо со стороны олий, хьо хьежа волавелча, хьо тида волавелча, зудаберехь цхьадолу хӀумаш, царна хӀун ала гӀерташ ца боху, но хьалхалерчуьнга хьаьжча, дуккха хӀумаш тӀехь хийцамаш бу вайн, делахь а вай гӀиллакхех ца доьхна Дала мукъалахь, вай оьздангаллех ца доьхна, вай дайшкара гӀиллакхаш тӀехь Дала мукъалахь кхуьуш ду вай, кхуьур ду аьлла хета суна. Иштта вай, уьш вай лера а лоьруш, вай хӀокху дийне хьадаьхкина хилча, тӀаккха, суна схьахетарехь, вай и бух, вайн дайша дитина долу и гӀиллакхаш, оьздангаллаш, и масалш, тахана вай вешан чохь, хӀоранна чохь вай и дӀагайтахь, суна схьахетарехь, вай массо а хӀума Дала мукъалахь дика а хир ду, Вай Дала тӀаьхье беркате йойла, кхин сан ала хӀума дац.